Am akka i tt-id-tenniḍ, tameɣra n le CAM, u tameɣra-nneɣ merra, Leqbayel merra, atan twalaḍ annect i d-iruḥen, annect n lɣaci i d-iruḥen. Aseggas ameggaz, ncallah aseggas n rrbeḥ. Rebbi d tin i d-iwwin lehna, d tin i d-iwwin ṣṣeḥḥa. Une bonne année à tous mes concitoyens d'origine kabyle et berbère. Aseggas ameggaz. Aseggas ameggaz i Iqbayliyen anda ma llan. Win yettun Yennayer ur ẓriɣ ara yettu laṣel-is. Aseggas ameggaz i kunwi aussi. Azul a mmi, aseggas amerbuḥ a wladi. Ncallah d aseggas ad d-izid fell-aneɣ s lxir d lehna d ṣṣeḥḥa, ad d-yawi lxir ncallah akked ṣṣeḥḥa. Ciṭ lweɛda akken ad ččen imedyazen-nneɣ. Ncallah ad nesɛeddi ṣṣeḥḥa u lehna. Aseggas ameggaz i akk la communauté berbère i yellan dagi au niveau de Montréal. Lḥusin, leqdic-is d ayen zeddigen. Ass-agi, je me permets, fkiɣ azref i yiman-iw, wakken ad mmeslayeɣ fell-as, axaṭer d yiwen, mačči d amezwaru dagini di Montréal. Waqila deg useggas-nni n 2009 i d-usiɣ, i t-mlaleɣ tikkelt tamezwarut, yusa-d. Ad awen-iniɣ kan aseggas ameggaz. Mačči akka d-yenna Kamal, mačči d yiwen yuɣ tanumi hedreɣ akkagi, donc xedmeɣ akka di les coulisses. Ça fait plaisir d'être parmi wigi i ixeddcen akk ɣef l'audiovisuel dagi di Canada. Tanemmirt-nwen.